tilkustmarkaðan ekki fyrir að ná jólunum sjálfur. Nei, ég var ekki búinn að elda hana, en ég var að fara að kveikja undir þegar ég vaknaði. Thank you.
Það minnum ykkur á að taka allan hans fara okkur með. Notkun smörið að tekja er nú leifileg. Fyrir hönd í ræstundstræk vonum við að ferðin hafa verið það í leið og við tökum ykkur á nægilega samfitt. Verið sæl og njóti hans. Ladies and gentlemen, welcome to Reykjavik. Please remain seated with your seat.